No me avisaste. Es que como estaba con Marcelo. Bueno. A un perro para darle hueso. Ja, todo oscuro, no se ve nada. Hasta allá, las lucecitas. Ese es el puerto, va. Sí, tiene que ser el puerto de la Libertad, ahí el malecón. Las lucecitas del fondo. Como de ese zacatillo que está ahí hubiéramos traído, ¿no? Seco. ¿Y que le echaste para que encendiera así de rápido? Traje una bandeja con aceite Ah. y con servilletas bien empapadas de aceite. Uh-huh. A ver si no se apaga, va. Y para soplar no trajimos nada. Esa colada de coco. De coco no va a ayudar, va. Pero no te vayas a quemar. Creo que ha sido fallido. No pasamos el curso de encender fogatas. Hemos morido en el intento. Con cuidado, mamá. Quizás estamos ahogando el fuego. No, tiene buena ahogada, no porque tiene buena entrada de aire. Si así me toca el día, ya no tengo control. Pues mi tía Tere es la buena. Hombre, ya había un palito bien sequito. Ouch. Tener cuidado. Quizás hubiera sido con una bolsa plástica. Y papel no hay, así como de diario, no, ¿verdad? Eso no te agarra. Ajá. Y yo, espérame, como tengo el teléfono, niña. Para la iluminación aquí. Ay. Yo decía con la bandejita, por lo menos soplarla por allí. Ojalá agarre. Espérate que agarre un poquito. Ya. ¿Qué quiere, va? Ya va queriendo. Una teta no es bastante. Tenga cuidado, tía, no se vaya a quemar. Mira, otra botella que tiene que leer.
que a mí me iba a vencer. Me va a vencer. Ya va queriendo, hermanas. ¡Que arda! No, mira, lo que me da la luz porque no logro ver. No, allá es la Libertad, pero sí, para allá es el Majagual. Todas esas lucecillas tiene que ser el puerto. Uy, ya se siente la calor. Sí, tía, bien lejos. Hay que pasar los no sé cuántos túneles, 5 o 6. Ay. Me están grabando para que abran más fuego. Así es que así funciona la cosa. Gracias, por ayudar a que no nos censuren el vídeo. Al fin se sintió la llama. Sí, hoy sí. Es que el celular de Julio es mejor, tía, el mío. Un pajarito. De un frijolito. Pero es de mayor tamaño. No, pero igual. Está saliendo la lunita, ¿verdad? Se está escondiendo, bien bonita, se miraba temprano. Mi tía Tere es la pro en esto, ya vi yo. Y las hacíamos en la temporada, cuando estábamos todos amigos, cuando poníamos a asar mazorcas. Ahí le acabamos a mi mamá me iba a cruzar. Y solo el maíz negrito. Y le digo, yo que seguro, estaba allá y aquí no comía. Pero tenían buenos los dientes, porque pues sí. Ah, pues sí, no estábamos así. Marshmallows. Malvaviscos, por favor. Por allá en puro Helen. No se consiguiendo palmitas, andan. ¿Consiguiendo qué? Consiguiendo palmitas, están allí. Quiero ver cómo queda. Acercar. Ah, órale. Pero puede. No, esos piquitos son pero perfectos, son de gente pudiente. ¿Qué? Esos, ¿cómo se llaman? Asadores para marshmallow, ¿ves? Especiales. Yo voy a tomar agua. Estos no se encuentran en cualquier lado. Estos vienen De Dubái. No lo metas mucho porque si no se te va a charruscar. No. Te agarró fuego. Se te charruscó.
Quiero probar préstenme un palito de los de Dubai. Pero este está grueso. Ese es del jeque. ¿Qué? Está, no sé. Mustafa. Pero este a ver qué tiene. Mejor dame uno de los palitos secos porque... De esto, pues. Este, préstame. Ahí le pondré una canción al Baby Cabal. Shark de fondo. Mira, sostenémelo, porfa. Voy a quemar un pequeño malvavisco. Amor mío, tú eres el que esa cucaracha. ¿No vas a asar malvavisco? ¿No vas a asar un Me vas a- malvavisco? ¿De dónde agarras ese palo? No corté de allí de la bolita. Este también. Ah, sí, porque el perro mío... Ahí le quitas el... Más sabroso van. ¡Ey! Ay, perdón. Dios nunca está. No, ni siquiera lo acerco, quizás por eso. No, hombre, pero ponerlos en la brasa. Que no es para que se te queme, es para que se te gratine. Que me aguade. Uy, pues, pero me va a gratinar la cara. Coge un poquito para atrás, por favor. ¿Quieren un malvavisco? Marcelo. ¿Ve? Nada, un poquito. ¿Ve? Mi palito. Traído del Hijo, Dubai. pero, mi amor, apártese un poquito. Ay, vamos a ver si es cierto. Vaya, siguiente. Vaya, un palito al niño. Pero qué bonito grabaste. Quiero ver que cuando se le queme a Marcelo el pelo. Con cuidado, Marcelo, cuidado. Aléjense un poquito. Cuidado, hijo, espérese.